Kolamnya hijau. Bingung. Nyari ikan. Di kali banyak ikan rancak. Kali-kali gue dapet ikan nih buat ntar mecak. Wah, lolos lo. Bisa licin banget kayak sabun. Mau lolos sekarang mau lo punya. Oh. Oh, yagannya dapat nih kayak ini. Bagian buat kawan-kawan gua, saudara-saudara gua di sono. Diam. Gandul, gandul, gandul. Ih, pada gila kali joget doang gaweannya. Bukan cari makanan. Lu tahu belum waras pada main hutan lo? Lauk, lauk, Ikan, lauk, ikan, lauk, ikan. lauk, Woi, lauk. Kowe iso jadi mek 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 lagi iki. Sampai yang tak kandani orang understand. Bakar. Pas neng, down neng. Kak, ini bener lokasinya? Dulu seinget gue mah iya di mari sama temen gue, bener dah. Orang meleset ini mah tempat iya bener. Ay, kakak gimana sih? Nyasar nggak? Serius bener orang nyasar ini mah tenang. Eh, lu kan senior di sini, katanya udah pengalaman. Ini gimana sih? Udah, tenang, tenang, tenang. Ada senior di sini. Oke? Terus kita lewat mana nih? Kita ngasah dulu aja ya di mari ya. Iya Pegel deh. banget ini awak. Buset. Aduh. Lapar banget ini, buset perut. Keluarin dong makanannya. Ada pisang nih. Coba. Daun pisang. Doyan lah. Hah, jauh. Oh, ayo. Ih, jangan. Itu alkohol. Berabe Ih. kalau diminum. Salah ntar teler lagi lah gue yang Iya. repot. Udah jadi. Oh iya, alkohol. Aduh, gue kebelet pipis nih. Ayo. Gimana dong? Belah sono. Tadi minum apa sih? Tuh belah situ bisa. Kebelet banget. Put. Ya udah sana. Eh, temenin gue. Temenin dah tuh. Buat ngalangin. Iya, temenin. Yuk. Cari bumbu, cari bumbu, bumbu, cari bumbu, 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 cari bumbu, cari bumbu, Kentut, daun, kentut, daun kentut. Bumbu, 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 bumbu. Ya. Diem, diem. Lewat perabotan, perabotan. Perabotan, Perabotan. perabotan. Ya. Ih. Ah. Eling jadi orang mah. Baru tau dutan, pegawai lu joget doang. Cari makanan yang banyak, jagain hutan jangan sampai dibakar lagi. Baik, Su. Ah. Tuh. Lewat perabotan, perabotan. Ada perabotan. Mana di, mana di, mana di, mana? Perasaan gue nggak enak deh. Ngapa? Pengen boker. Enggak juga sih. Boker nggak enak kalau pengen boker. Tempatnya. Udah. Udah, buat Udah. Aman. Ih. Kita naik lagi yuk, masih pada kuat kan? Ya udah deh. Ya Masuk nih, yuk, kalau lanjut keburu malam juga ya. Iya. Ayo. Yuk. Udah yuk. Jangan ada yang ketinggalan. Yuk. Bisa, Bot? Ayo ikutin gua lagi. Ayo. Hati-hati. Iya, makin gelap, gengs. Ya ampun, jalanannya. Nah, ini dia nih tempatnya nih. Bekas dulu bocah nih di mari. Lo yakin di sini? Iya, yakin bener gua mah. Langsung di mari aja ya. Ya udah, udah aja. Taruh. ah. Tapi gue ngerasa aneh deh. Kita duduk dulu bae yuk. Duduk, duduk. Jejak perabotan bau jengkol pesing, pesing. Jengkol pesing. Ompol. Ih. Bekas apa ini ya? Apaan tuh, Li? Punya orang kali. Bekas ada yang di mari kali ya? Anak kontak si kontainer. Montok bener. Iya. Itu nggak kenapa-napa. Ada apa-apa kan ya? Nggak ada ya? Ini kaki gue. Coba ikat ikat. Aduh, ada luka. Awalnya mana tadi ya? Aku lu bawa tadi di tas. Tas lu. Iya. Ini baik pakai baju dulu deh. Yaudah, yaudah. Buka. Ikat pakai baju ya. Iya, boleh. Sementara pakai ini dulu lah. Yuk. Ayo, Bisa. ayo. Ayo. Usat berat bener ya. Ayo. Ayo, Mpok. Aduh. Ayo, baik. Ayo, Pok, pelan-pelan, Pok. Pelan-pelan, pelan-pelan. Pelan-pelan. Itu tas gue. Iya, itu bener ya, itu tas lu tuh. Tinggalin tuh. Ada kebawa kayaknya tuh. Ya udah, lu cari tas kita yang Iya, lain. ini pengen dulu. Bantuin, Put. Ini baik-baik sih, Mpok. Jatuh lagi ntar. Ayo, pelan-pelan, Pok. Ini gara-gara mereka nih. Kurang ajar. Bisaan ya? Bisa, lu cari yang kita. Awas. Kita mau cari kemana? Ini masih. Telusurin lagi sono. Ayo, kita cari. Bong, bong. Bongkar. Bongkar. Mana? Mana bongkarnya? Bongkar. Ya. Air, tajin, air, tajin. Tajin air. Mantap, mantap, mantap. Join, join, join. Air tajin, tajin. Ajib, ajib, ajib. Ajib, air tajin, ajib. Ya. Puyung, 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 puyung. Calon emang ya. Ntar dulu ya. Godain kita dong. Ini namanya kita gila di rimba.